Sholat tapi esi gawe dosa. Apa sholatnya sia-sia? Mboten. Ndak ada yang namanya ibadah sia-sia niku mboten nonton. Kabeh ana petunge ana ganjarane. Sing lakoni sholat tapi esi gawe dosa, teng akhirat tetap masuk surga. Tapi kan sedurunge mlebu surga mampir disit mung neraka. Kalau kan buri jawab, "Wala ora apa-apa." Ora apa-apa, dikirane nang neraka mu sedina rong dina, ora. Atusan tahun, guys. Orang mau ngatusan tahun bisa ewonan tahun teng neraka. Kangge napa dibersih kabeh dosane. Wis ngasih geseng rumpeng. Bakar maning terus ngasih ewonan tahun teng neraka. Tertinggal akhirnya iman sebesar biji zarah. Jebule nak imane karena gelem lakoni salat. Tertinggal iman sebesar biji zarah, maka diangkat kali malaikat Malik. Diutus kali Gusti Allah, Malik, sendika dawuh Gusti. Giliranmu masuk neraka. Kula, iya. Lah kangge napa goleten? Wong-wong sing wis ewonan taun nang neraka, walaupun tertinggal sebesar biji zarah, angkaten. Gawa ari nahrul hayat. Napa niku nahrul hayat? Sungai kehidupan teng akhirat. Kanggo pranti nyuceni menungso sing wis gawe dosa, wis geseng rumpeng teng neraka, dicemplungaken teng ngene nahrul hayat, make malik-malik kados sedia kala. Kaya dene menungso wis gagah bersih, ayu, nembe pantes dilebetaken swarga. Wong salat kowe sing gawe dosa, ya tetep masuk surga, tapi mampir disit teng neraka. Nah kira-kira jenengan badhe langsung mlebet surga apa mampir disit teng neraka? Oh langsung. Langsungan. Seniki napa ngenjing? Wis kari milih bae. Salat niku rumusnya, orang kalau udah bener salatnya, udah bener sujudnya, pasti baik. Dianya adalah pikantuk sorbanipun Kanjeng Nabi. Barang sahabat podo derek lomba sholat, satu persatu dicek sholatnya, ternyata tidak ada yang juara satu. Gugur kabeh gara-gara gane sholat mau kepikiran hadiah sorban. Niku kelas sahabat belajar khusyuk niku dangu lama. Apa maning manusia model kayak mumpuni, berlumur dosa, kakian warna. Bahkan ternyata sholat khusyuk niku kula belajar angin luar biasa. Napa malih kula nek ngaji sedinten ping 3. Mangke iki pagi kula teng Kecamatan Kemiri Purworejo, badhe tur teng Kecamatan Grabak Purworejo, lawang sore sekedap tenggiri langsung bablas wonten mriki. Enjak pagi kula teng Purbalingga, badhe dhuwur wonten Pabrasan Sampang, dalune teng Tegal. Lah kula nek boten ngatur wekdal lho kula boten kebagian waktu salat. Aja sampai aktivitas niku ngalah-ngalahaken waktune salat. Wis sering dijanjeni munggah kasih. Ini ternyata ya terkadang ya namanya acara niku ngatur dan lain sebagainya. Saya punya prinsip lebih baik menunggu daripada ditunggu. Niku prinsip kula. Bukannya yang teka gasik malas kuwi ora Pak Sulis. Tapi kula mikir gawe seneng panitia kan. Panitia adem tentrem kula nggih pikantuk pahala. Napa wae nyenengaken umat Kanjeng Nabi. Soale kula berpikir kadang nek mangkat ngepas saking griya, lamun si lamun nang dalan lancar, di dalam anak panik bocor, anak kemacetan, apa malih kadang wonten car free day, wonten kemacetan warni-warni, maka saya mikir ngantos degi samono, jajal anggar harus makate ngepas nang dalan anak kendala, kan waktu gini telat. Maka kula makate gas. Pernah kula dijanjeni naik pengajian jam 10 pagi. Jam setengah 11 kula pun standby nunggu. Jebule sambutane dawa-dawa. Acara penampilan santrinya akeh luar biasa. Kula diunggahaken jam 11 kurang seberapa. Kula mudune jam 1 kurang seberapa. Kula tetap ngajine 2 jam karena memang wis dados prinsip kula. Nah ternyata kula mudune jam 1 seberapa sebab melas panitia sing ngundang. Oh niki Pak Sulis kepin ngundang mumpuni maning ben golek nabung nyelengi setahun. Urung gone ngundang lamar ngaji, mulai metek dina. Masa gone ngaji sedela? Aku kan pengertian. Mudune jam 1 kurang seprapat.
boro-boro mampir mangan mampir minum langsung bablasan ngisi pengajian ditontosi teng lokasi kedua namung mampir sholat ke masjid. Di dalam waktu niku kalau mampir sholat teng Purworejo teng Butuh niku teng masjid sing kula ampiri nembe teng kejadian takmir masjid menangi maling kota Kamal. Wonten maling nyolong kota Kamal teng masjid. Lah takmir masjid niku tulung-tulung. Ternyata malah maling ngedalaken peso. Takmir masjid niki padahal ditusuk peso. Sempat dibawa teng rumah sakit nih mboten ketulungan. Pak Babinsa ternyata sigap dan lajeng malingnya dicekel, alhamdulillah dilebetaken penjara. Sehingga masjid sing kula ampiri niku jam 1 langkung niku masjidnya pintunya pun dikunci. Nah, akhirnya kalau dalam posisi lagi gugup langsung mampir teng sebelahnya ngene konten pom bensin kula sholat tamu sholat rest area. Kepripun maneh acarane darurat. Lah pas lagi sholat pun diteni kula sholatnya teng pinggir pintu. Wis takbiratul ihram wis maca suratan, lagi khusyuk maca suratan ijik-ijik kana wong gemblung mlebu. Lah ya sih ora apa-apa. Namanya jadi musafir urip ning dalan, apalagi sholat di tempat umum itu hal wajar bisa terjadi. Ning bareng wong gemblunge mlebu nyongke mutan. Sepatuku. Mas ngagumukna nyong cincin metu jabat tertiliki, alhamdulillah. Sepatune si utuh mlebu maning tamu sholat. Lah, sholat kok mikirnya sepatu? Astagfirullah ya Allah. Jangan-jangan aku termasuk hubbud dunya. Jangan-jangan sepana-sepana sintek sepatu ini dosi gile. Pantes wong ngangger sandale anyar, nang kancane kepitik sandale sing lara atine. Jangan-jangan aku hubbud dunya nyong istighfar yang belajar sholat khusyuk temenanan takbiratul ihram dan banter Allahu akbar. Sedekah korban khusyuk banget aku di sholat maca kabiro alhamdulillah lolos maca fatihah rateng kanan rateng kiri maca suratannya khusyuk banget ana sepatu kono gemblung yang ngono gemblung yang ngono barang yang ruku pas menyati mutan siji maning ya Allah iya ya hipat likur tangku rumbucu-bucu ya Allah cutenya nusing kayak ngapa lah gue bu mulane jomblo nek sholat fardu 5 waktu aja seneng-seneng dewekan eman-eman sholat eman-eman masjid nek jomblo sholat 5 waktu ayo sholat berjamaah seneng jomblo kok sholat dewekan jan kepikiran jodoh terus sumpah teman ki ngomong ngelakoni dewek mulane kita wong NU nek bar sholat aja langsung plencing minggat yusaripah kandani sholat tuh semenit setengah jenglet langsung mancing minggat tumanina ina ngendi ya nyong ngerti arane khusyuk tumanina ora kudu waktune suwe tapi yang sholat kamu semenit namanya ngene sholat nunggu gerakan kewajiban wong sholat mau sekedar guguna kewajiban semenit tok wis cukup tapi kalau sholat mampu menghadirkan Allah di dalam hati sholat kau wis dadane rasa enak ngasih pikiran muat beda adem bahkan ngasih sholat rasanya enak ayam uripe niku berarti nggone sholat sudah mampu menghadirkan Allah di dalam hati. Nah sholat jenglet langsung pensi minggat nani wong NU nek bar sholat ki wiridan disit gue ngapa menutup ketidakkhusyuan kita nggone sholat lalu sholat ke seseneng gawe dosa mungkin sholatnya mboten dinikmati sholatnya kurang tumakninah sholatnya kurang khusyuk pengibadah orang nanggung ilmu ibadahnya bubrah di sholat kok si gawe dosa mungkin kurang disiplin suka nyepelein waktu sholat contoh anggalan orang musafir untuk di pegawai ya orang lagi nonton TV ke rumah dan tur kok baiklah tanggung harap nampunan nonton patroli semoga bela setengah siji karo nonton suara hati istri semoga bela bareng karo ngasar dan jenengan apa nih Gusti Allah pokok bisa ngatur sholat masih bisa ngatur sorga nanya aku anggar ngaji bengi ngasih jam telu terus apa sih ngomong cerekan yang ngaji ngasih jam telu ini kira-kira nyong ngaji anggar ngasih jam telu sepuh nyong apa maning ngaji berzuhur rampung jam 5 sore bebek nyong soalnya apa jenis wong wadul balik ngaji langsung balik ngomong apa kakian mampir
jan temenan. Beli ngaji ketemu tanggane. Saripah. Beli ngaji apa? Iya, Buritem. Ih, beli ngaji kok sore temu Saripah. Iya, no kiai ini doyan ngomong. Ini Saripah mampir di sekitaring rumahku. Aku nembe gawe kamar mandi tek 9 juta. Belum kamar mandi 9 juta setengah jam dewek. Nanggalan sih ketemu karo Yusol. Yusol ada paling ngendi? Ari warung Saripah toko obat nyamuk. Beli ngaji apa? Iya, aku mampir di sekitaring oleh Ritem. Cari Ritem nembe gawe kamar mandi tek 9 juta. Alah, rasa percaya karo meneng wong kae. Ritem nek ngomong dikentut, hah? Bisa dikentut, iya nambun lah kebentuknya. Ngomongnya kamar mandi 9 juta, tapi kan utangnya nang dendana, berarti yang tuh nambun lah kebentuknya. Beli ngajur tekan rumah pahalnya sebrodoli. Tekan rumah jam 6 kurang seperempat. Urung sholat ngasar nambah ngamet banyu wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Anaknya jawab, "Ma, cewek ma." Pak, anaknya diwawiki disik pak. Bapak nonton berita nang Cina virus corona. 1200 lebih wong mati gara-gara virus corona. Nang Cina nemen virus corona, nang Klaten ana wong mati kentut tawon. Lha kok sing banyak kok perintah yang astagfirullah ya Allah Pak. Ki nyong perintah ki bocor diwawiki. Nyong bali salat, bali ngaji lu salat ki tulung. Anak ki diwawiki disik tulung. Anak ki jawab, "Ma, aku mau karo bapake." Apa nih karo bapake? Bapake senengnya nganggo tungkak, Ma. Mulane nang dinti jenenge anak perake karo biung. Seneng kok ngene iku bapake seneng nganggo tungkak. Angger halus-halus kaya parut. Terpaksa ibu nih mau putane ngasih jam 6 urus sholat ngasar ketabrak maghrib kan akhirnya gue sholat niatnya bingung. Usolli fardal maghribi salasa wal raboni wal kemisi. Gue sholat niatnya bingung. Maka kata Allah, inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sholat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Maka kita supaya disiplin lakoni sholat. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Hidup di dunia sementara, tak akan abadi selamanya. Janganlah kamu berfoya-foya. Ayo sembahyang, mumpung badan kita masih sehat. Mari kita jauhi maksiat. Ayo cepat-cepat kita taubat. Ayo sholat ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi asyari wa ta'aji al-fatayati wa ta'alani ya uhairal judi wal harami ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi asyari wa ta'aji al-fatayati wa ta'alani ya uhairal judi wal harami. Manungsa ning dunya iki mung sawetara, ibarate mantir ngombe nyambut gawe sak mestine. Menungsa enom lan tuwa padha eling lan waspada, padha sabar mbah ayo padha sholat. Aja sira banget be happy ana dunya. Malaikat juru pati lirik marang sira, lirik malaikat arep nyambut nyawa nira yen wis teko. Ra iso sumaya yo lakoni sholat. Yang sembayang Gusti Allah, I love you, I can't stop loving you. Padha eling ning swarga menunggu ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi asyadi wa ta'aji wa ta'aji wa ta'aji ya tuhairal judi wa ta'aji ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi asyadi wa ta'aji ya ta'aji wa ta'aji
sholawat ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Atas sembah sewu niki latihan pinten sasi niki? Latihan berapa bulan? Oh 2,5 bulan, Masya Allah nih luar biasa. Matur sembah sewu sangat mas-mas santri, mbak-mbak santriwati dari Soka Raja. Mudah-mudahan saya saestu segala hajat tasatipun ijabah dados anak yang qurrata ayun sing saged nyelametaken tiyang sebut dunya akhirat. Allahumma amin. Yang kedua, ada muslim namanya Al-Muqtasid. Saya ulang, kalau yang pertama ada muslim namanya zolimul li nafsih, bisa sholat tapi si senang gawe dosa. Tapi ada golongan muslim yang kedua namanya al-muqtasid, ini wong sing bisa sholat ora gawe dosa tapi nyepelein amal soleh, nyepelein amalan sunnah. Ya sholat, orang gawe dosa, orang gawe sirik karo Gusti Allah, tapi tanggane hajatan, orang gelem kondangan, tanggane sakit, orang gelem pilih, anak RT orang melu kerja bakti, orang metu, jenenge cara mau Cilacap ngarani Brengkunung. Brengkunung cara memiliki apa? Sami, pada baik, Brengkunung, wong ora gelem srawung. Wong angger sekali Brengkunung biasanya duwe akhlakul ngeyeliah. Akhlak apa? Ngeyeliah. Mergara gelem metu mau marah gelem sarung karo tangga, ngaku paling bisa, ngaku bener dhewe, ngaku paling suki, ngakune paling pinter. Kuwi sekali dene wong liya ora mempan. Padahal salah satu cara turunnya hidayah dari Allah adalah mau menerima kritik, saran, masukan dari orang lain. Ini jadi manusia dilana wong liya karo mempan ku ndek akhlakul ngeyeliah. Padahal salat niku awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumil qiyamati shalah. Ben janten akhirat amalan salat niku amalan sing pertama kali dihisab. Nek salate apik liyane amalan ditampi, tapi nek salate rusak amalan lindune ditolak. Berarti salat niku wadah, amal soleh niku isi. Duwe wadah tapi wadahe kosong melompong. Apa yang mau dipertanggungjawabkan di mata Allah? Maka non saya bu, golek amalan sunnah niku saking gampangnya. Niki bulane bulan Rajab, enjang tanggal 6 bu. Pun sami poso Rajab napa dereng? Sampun alhamdulillah. Sing sapa wonge poso Rajab sedinten pahalane kaya dene poso sebulan. Alhamdulillah. 7 hari puasa tenggene bulan Rajab pahalane saged nutup lawange neraka. Amin Allahumma amin. 8 hari puasa tenggene bulan Rajab amangka pahalane saged buka lawange swarga. Amin Allahumma amin. Sedasa dinten puasa bulan Rajab pahalane segala cita-citanya diijabah Allah. Amin Allahumma amin. Kalau Kanjeng Nabi dawaken puasa yang paling utama setelah puasa bulan Ramadan adalah puasa bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram, lan bulan Rajab. Jangan disia-siakan. Umpama dari poso nggih boten napa-napa, Pak Sulis Purabini masih ada hari besok. Umpamane bapak ibu ngasih tekan rampungnya Rajab urung puasa, ya ora apa-apa kadar sunah. Esiana Rajab tau ngarep. Cuma pertanyaannya tahun ngarep wis urip apa ora? Moga-moga diparingi umur sing barokah. Allahumma amin. Cari amal sunnah banyak banget, golek amal soleh saking katae sampai surga mon cacahe onten sangat. Berarti surga niku nggone luas, cacahe kathah, Gusti tenan sing golek surga monggo. Kemarin Bu, ada seorang istri cari surga dengan cara mengikhlaskan bahkan mengantarkan suaminya sendiri untuk nikah lagi. Babaknya langsung senyum, cocok inyong, cocok. Iki di rumah disit. Ada seorang istri, piantune niku ngangge nikop, ngangge cadar. Kaya nongkrong utek di kupingnya pati sreset. Ya Allah, ki wong wadon sapa wonge? Siapa gerangan? Saya telusuri itu di internet. Ternyata kaget kula nampi informasi langsung saking guru kula. Ternyata nikut yang SD sing ngangge nikop sing mengikhlaskan suaminya bahkan mengantarkan suaminya untuk nikah lagi. Namanya Neng Mas dari peserta aksi Indosiar 2016 guys. Adik kelas kula
Kalau kan aksi 2014 lajeng sing tingkat Asia 2017. Namanya Neng Mas, beliau dari Karawang, Jawa Barat, dari Pondok Pesantren Al-Ghunia. Beliau adalah seorang putrine seorang kiai. Nikah niku nikah muda, nikah gasing karena memang saniki mon umure 23 tahun. Ning sampun gadah putra, suaminya adalah pengasuh Pondok Pesantren Cienjing, Ciamis, Jawa Barat. Santunnya kata sangat dan sang suami pun kagungan perusahaan dan pengusaha sukses. Perusahaannya mboten namung setunggal, lebih dari 2 perusahaan. Maka nih Mas niki berpikir kayak ini bojoku ki repot. Jadi aku harus mempersiapkan mas kawin tak antar bojo karing Jombang Jawa Timur dan nikah dengan orang Jombang. Seketika kalau kemutan kali Nabi Ibrahim alaihi salam, istrinya Nabi Ibrahim ada 4 guys. Istri pertama namanya Siti Saroh, istri kedua namanya Siti Hajar, istri ketiga namanya Konturo. Siti? Itu Konturo. Konturo, istri keempat namanya Hajun. Tapi yang sangat masyhur itu adalah istri pertama kali, istri kedua. Ini sewu, bapak-bapak coba pada kegeran disit. Nabi Ibrahim istrinya 4 itu ada sebab yang kuat. Karena ketika Nabi Ibrahim berusia 37 tahun menikahi Siti Sarah dari suku Babilonia. Gede dur, lancir kuning, irungnya bangir, meripatnya belak, kulitnya putih. Ayunya luar biasa. Tapi baru dinikahi oleh Nabi Ibrahim sampai puluhan tahun Siti Sarah belum hamil-hamil juga. Tangga tepara pada ngerasani, istahunan bocor sama teman-teman. Kisah matang Siti Sarah pasti ngora urip Nabi Ibrahim. Kadang tangga tepara nek ngomong kayak kenal pot bocor. Terang-tang orang na filter. Mulane maaf, virus corona dari Cina memang berbahaya, tapi lebih berbahaya maaf virus congornya tetangga. Sekarang dewek corona filter saringane. Tapi kan Nabi Ibrahim ora kepancing. Nabi Ibrahim imane kuat, didik bojo juga imane kuat. Siti Sarah teguh pendirian. Allah belum memberikan keturunan, mungkin supaya Nabi Ibrahim dan Siti Sarah lebih sabar, lebih ikhtiar. Maka pada suatu ketika dengan dasar iman, Siti Sarah bilang kepada Nabi Ibrahim, Pak, kaya niku kalau niku pancen dereng sakaken kula gadah anak saking rahim kula. Monggo kula persilakan dumateng panjenengan Pak. Monggo bapake bojo maning. Hah, temenan Bu, kok dhisik cabor. Sering nyamiki kon bojo maning. Iya sih Pak, tapi kan ana syarate. Ana syarate Bu. Ya wonten, apa syarate? Syarate Bu, Bu, Pak. Syarate Pak, bapake angsal bojo maning, tapi yang cari istri kedua saya sendiri. Niku Pak syarat poligami. Pak Suris langsung mau hayal. Salah satu syarat poligami adalah adil. Adil itu mboten namung duwite tok, duwite akeh bojo maning mboten. Adil itu bukan dari titel jabatan, tidak. Adil adalah suami yang paham agama, bisa mendidik istrinya adil. Nek niki ibu Pak, ibune kuwi nawani bapake kon bojo maning, berarti Anda terbukti adil. Tapi nek ibune urung nawani bapake bojo maning, ora bisa bapake bojo maning. Nggih Bu nggih? Nggih. Bermatin kweruk. Adil niku gampang ucapannya, buat sanggane. Siti Sarah nawani, monggo bojo maning, tapi yang cari istri kedua saya sendiri. Yang dicari bukan yang saya mokok, denok, montok, molek, ini pakai olah kubro. Yang dicari oleh Siti Sarah yang bersih hatinya, sing imane kuat. Siapa? Budaknya sendiri, namanya Siti Hajar, dari suku Afrika guys. Ireng. Tapi irengnya wong Afrika, irengnya wong Papua, irengnya wong Jawa tidak jadi masalah karena Allah menilai hati. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila syarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah niku tidak melihat manusia ribet rupa cacat pandadungane, tapi Allah melihat manusia dari hati nurani. Setelah Nabi Ibrahim menikahi Siti Hajar, beberapa bulan kemudian Siti Hajar hamil. Ketika Nabi Ibrahim berusia 86 tahun, Siti Hajar bojo kedua
melahirkan seorang bayi namanya Nabi Ismail alaihis. Disusul beberapa puluh tahun kemudian ketika Nabi Ibrahim berusia 100 tahun, Siti Sarah bojo pertama juga bisa hamil, melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ishak alaihis. Ya Allah, bojo pertama boleh nunggu swidak tahun lalu ibu dengan si mengikhlaskan suaminya untuk nikah lagi. Seketika kulo kemutan neng mas niku sing mengikhlaskan suaminya nikah lagi, hati orang siapa yang tahu? Saya hanya berpikir keputusan anak masih muda, tapi tak dongake moga-moga sing tetap iman Islami. Lah kulo nggih mboten mungkin perintah jenengan supaya bapak kon bojo maning. Wong cerita karo biunge nyong montong-montong. Mang cerita kayak yung wes ngerti cerita nek rasakan dah kowe. Lah kanya nambah cerita rasakan dah aja nasi krungu ramamu mumpuni. Apa sih yung walah ngomong ngimpi. Aku ngimpi bapakmu ngoncen wong wadon. Siapa yung ora ngerti nang jero ngimpi. Nang jero ngimpiku bapakmu ngoncen wong wadon. Lah nunggu rasane mangkel ngasih tangis si mangkel. Ngasih pengen mapan turun mana ngasih mangkel keping ngapluk bapakmu. Rasa dikapluk wong kadar ngimpi oke rasane hati mumpuni kayak dobong geni. Oh, apa ya yung apa ya rasanya kayak gue kurang rasa apa sih temen rasanya model kayak gue kayak model biungin ngambil cerita nih berasanya kayak dobong geni. Nah pemenangnya si temenan ya mungkin kalau perintah jenengan kon bapaknya bojo maning kok ngasih nyong de bojo si jajan dorong babar klotas kon. Perintah jenengan kon pada bojo nengke pak tak ngerti bablasen. Jenenge piantul kakung golek amalan sunah niku kathah banget. Orang kudu bojo lewi kang siji wis punya swarga, dijaga swargane kengetan sumpah bapak ini ketika beristri dengan seorang wanita ini ku ibune. Apa pak? Rasa nambah sampean? Rasa niru ikut campur melu bayari nyora sembarang bayari nyaman Pak Sulis. Jenengan biyen sumpah karo wadon arep menjadikan istri jadi bidadari. Nek jenengan kepingin wong wadon dadi bidadari, jenengan kudu ndek surga. Kepingin dhewe bidadari kok wong lanang ra ndek surga. Surgane apa? Wong lanang punya ilmu agama. Dididik istri dengan ilmu agama. Kesane ngaji kali punyai. Wis dididik agama dialiri dengan kasih sayang. Sekali-kali wong wadon disenengna, ditakoni, "Pak, Bu, bedake si anak apa ora?" Wong wadon ditakoni kayak keseneng banget Bu Ropini. Lalu ditakoni maning, "Bu, naik listrik sana tuku maning sing mandan abang setitik." Tapi naik motor umur sama menor kan menormu hanya untuk aku seorang. Kalau keluar rumah ke Arab-Araban, tapi kalau di dalam rumah ke barat-baratan. Wong wadon kenapa keseneng banget? Betul Bu. Lawi-lawi wong lanang pengertian sekali-kali bagi wong wadon dicakaring Prokerto kana ring mall. Nggih Bu nggih? Rasa ring mall digawa Alfamart bisa seneng. Kepada Shopee semuting reboning balaci sepuring. Sekali-kali Pak wong wadon digaring salon, niku di salon ampli. Kon pada dikir manikir aja ngerti wong wadon kukur-kukur. Ini bener waktu lagi gadis awak kecil ke senang mumpuni. Betul. Saniki berebutan ini makin tertonton begandengan. Loh, demi anak yang dikandung, demi ibadah karo Gusti Allah, demi cinta, demi keutuhan keluarga, wong wadon ikhlas merubah bentuk badannya. Wong lanang kudu pengertian karo wong wadon nggih Bu nggih. Kowe rungokken. Sakondere wong wadon digolek nang surga, wong wadon yang bisa dadi bidadari wong lanang. Wong wadon sing rajin, sing ayu, sing wangi keleke. Sempet karo lenga wangi wong wadon belum agas. Androk kan ora dipek. Sekali-kali wong wadon bener-bener takdim karo seorang suami, orang mau sekali seterusnya.
wadon golek amalan sunah saking gampangnya. Nyuci satu celana suami ganjarane 1000. Alhamdulillah. Padahal Bu Robi ning nyuci celanane Pak Suli sedina 17. Berarti tiap dina pahalane 17.000. Alhamdulillah. Sarannya satu nyucinya sing ikhlas. Kalau baju anak, baju sendiri mesin cuci boleh. Tapi kalau baju suami tangan sendiri yang pegang Bu. Sepatu sabar. Mas emosi ning sing nyekel niku jeneng sing emosi. Baju suami tangan sendiri yang nyuci. Mending nyuci aja karo ngromit. Nyuci karo grenyem kotok-kotok kabeh. Ganti kotor manu sini ganti orang apa di pengertian orang kita setindik orang ngerti apa sih listrik mundak, BPJS mundak, bensin mundak, baju larang katuk kotor, jagung sunggun-gun kayak angger-angernya dosa sing ikhlas nyuci karo istighfar astagfirullah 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 20 masa karo istighfar astagfirullah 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 20 nyambel ke istighfar astagfirullah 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 sampai layai mencolot 20 malam anak mau tidur supaya tidurnya enak nggak mimpi buruk tangannya saya kertilus kali istighfar astagfirullah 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 20 putaran pun sare giliran bapak ke astagfirullah 20 nanti sedinten pun istighfar pimpin dan 100 namanya istianah filang ibadah di rumah sendiri isinya ibadah gue ngapa ngeliat soal kalian pasangan ini ku campur baik itu bilang iya ibu nih ndek bocong mbak katok metu pahalane lah mumpun mu mbak katoknya siapa masih melocot-melocotan aja metu pahalane nanti wong wadon dua suami saking gampangnya cari pahala suami pulang dari kantor Kuala Lumpur ibu siap di depan pintu sambut pulang pakai senyum kecup tangan suami cium tangan suami bagi cium hajar aswad apa maning bocorin jerangan irang Bu aswadin nemen iya kini orang ngapusi kita menanam wadon solehah dikasih duit entah seberapa pasti ngucapnya syukur hamdalah terus baru ngucap hamdalah gue bagani mau lanang ngucap matur nuwun matur nembah ngucap matur sumpah gajinya kayak maca Quran 30 juz sampai khotam apa cos tapi cara-cara waktu duit ngucapnya matur suwun dikasih duit ngucapnya kayak mau semenedok kok seket ngapa ngerti daki musik kondangan kayak bocah jaluk bayaran sepatu tas pada bodol barangan nang isin pak kalau muslimatan celak bedak kincon tong kabes lagi centang rafiani kayak seket gue ngapa maka ketika Kanjeng Nabi Isra bersani penduduk neraka rata-rata wong wadon tapi wong lanang yakin rasa kegeren penduduk neraka rata-rata wong wadon apa sebabnya ake wong wadon boten sakit syukur atas suaminya sendiri seneng madak ngawong lanang dewek karo wong lanang liya tak seneng gentak karo wong lanang hukumane neraka jahanam gepak ge tumben kelem kompak gue anu nang batin kalau ngomong gue kiana cerita anak wong wadon tume ayu tume pinter tume bisa golek duit ari silanang nyepelekna wong wadon kene sing kaya gue akeh anake wong sugih ari sikapku nyepelekna isuk-isuk sing wadon matenan masak sing lanang meneng dikentak ramangan ngomong kayak gitu ngomong kelihati silangan jam kortisit ngomong nafsu tidak sih kamu gentang mana sih kali mangan lawe cakain anak ke bener mangan bener-bener rompok kok jadi mangan baik
Sing wadon model iku senabang rasa kering mati gas. Sosis. Pak Lurah asik. Menawi teng Sokaraja, niki kan teng Sokaraja Pak Lurah mboten tahu nggih. Anjir, teng Sokaraja nek di sensus penduduk antara Duda kali Randa, kata Dudane apa kata Randane? Kata Randane. Yang mimper. Kenapa teng Sokaraja kali Randane ana sing lanang pada mati dhisik diketake kene suatu. Cerewet boleh, karena cerewet itu tabiat. Pematun uli cerewet bu. Ada sifat baik untuk seorang perempuan, tapi nggak baik untuk seorang laki-laki. Salah satunya apa? Pertama, gini buhlun, pelit. Pematun punya sifat pelit itu boleh. Tapi pelit itu lah gue sotako, bukan pelit ke masjid badan. Pelit niku saged ngatur perekonomian keluarga. Contoh, duit nang bapaknya sedina 250. Padahal bapaknya sedina ya udah 250. Nah ibunya kudu bisa ngatur. Pak nyontek nyekel 150, ke sing 50 ditabung, sing 50 gonjengan. Lah, gue ngapa sih ke duit? Lah nyong kan liftikan jangan perutut. Oh, ya bener. Anak maning pak siji, jangan kan kerja makan pokasi. Bane bocor, nanggalan bensin entek. Jenang yang endong melas masa jaluk baik karo kancane udut kan melas dikira nyong waktu nggak pengertian gimana nyekel seket gue tuku rokok sekali-kali kancane ditraktir waktu luar biasa batin cocok ini suku dan maning. Kemarin ada tetangga saya indah banget yang laki-lakinya suaminya milih Jokowi, si wadon milih Prabowo. Tapi alhamdulillah wingi si wadon meteng maning. Nanti malah lagi lahir perpaduan antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo. Ya ora apa-apa, minta badhe yang tentrem masyarakat Indonesia. Maka cari amalan sunnah saking gampangnya, nggak harus golek bojo maning, wong golek surga yang udah di rumah, bidadarinya di rumah. Langsung masuk pintu surga dari pintu manapun silahkan kalian beli. Weh Pak Bu, batin ibu nih mumpuni yuk kali ngomong kayak dari tahu lakon. Apa yang gane cerita mati kudu mati disit kan ora, cerita nikah kudu nikah disit kan boten wong nglakoni amalan sunah Kanjeng Nabi pun nyontokaken puasa sunah Daud. Nah niki Pak tiang-tiang kakung buat ngontrol nafsu Pak Sulis, belajar puasa sunah Daud. Sunah Daud itu nggak harus seumur hidup, walaupun 1 bulan yang penting selang-seling. Sekarang puasa, besok enggak, besoknya lagi puasa, besoknya lagi enggak. Dalam 1 bulan itu sudah disebut puasa sunah Daud. Wong lanang kan bebas, nek wong wadon kan punya tamu setiap bulan, betul Bu? Apalagi Siti Aisyah radhiyallahu anha mengatakan namanya istri punya kewajiban ladeni wong lanang. Wong wadon arep nyarutang puasa Ramadan kudu pamit dhisik karo sing lanang. Oh sampai jenengan lagi puasa sunah. Ya ora pamit karo bapake ora ngerti isuk-isuk bapake njaluk. Ih, njaluk digawe nang wedang. Wis seplayu saripah iki. Salah paham nang arep dewek salah paham. Njaluk digawe nang wedang. Lajeng istri belajar puasa sunah Senin Kemis. Kalau suami lagi nggak di rumah, lagi kerja jauh, wadon jaga kanthi nafsune, gini gue kanthi belajar puasa. Puasa Senin Kemis dereng saged, maka Kanjeng Nabi kasih perisai. Gini gue, nek kepingin keluargane adem, keluargane yang tentrem, tulung saben wulan disisihaken 3 dina, kau padang lakoni puasa. Puasa apa? Puasa apa saja terserah. Kotone dewek, kotone bojo, kotone anak. Anak arep pada ujian PNS, arep tes, arep teng pondok, ben kerasan lama teng pondok, ben betah dipuasani. Kok belum bisa puasa? Ayo podo belajar qiyamul lail. Salat tahajud, salat hajat, salat witir. Kanjeng Nabi juga kasih perisai, nek kepengin keluargane tentrem, maka tidur kita harus dijaga dengan salat witir. Seperti ganinggalu Allah niku turun ke langit dunia. Sinten sing menawi Allah turun ke langit dunia niku sing gelem pada melek bengi, gelem salat tahajud, salat hajat, salat witir, tadarus Quran, zikir ana ing sapratone dalu. Liyane ki padang laker turu jeneng ibadah karo Gusti Allah dengan langsung tembus langit itu. Karena Allah lagi turun ke langit dunia di sepertiganya malam. Maka udah lakoni sholat yang dijaga dengan amalan soleh. Terus orang lakoni dosa, ayo kita senang gawe amalan sunnah. Sebab muslim yang ketiga namanya muslim yang sempurna, namanya sabiqun bil khairat.
Saya ulang, muslim sing sak temene namanya sabiqum bil khairat, yaitu orang Islam yang udah bisa sholat orang sekedar syariat jengkelak-jengkelit saja, tapi hakikatnya dilakoni jelas orang gawe dosa dan suka bikin amal soleh. Apa niku seneng gawe amal soleh, orang nyombongaken amal soleh. Kadang-kadang wong anggere sabiqum bil khairat nyombongaken ibadah, dene sholat nyambungaken sholate, wis bisa puasa nyambungaken puasane. Bahaya nih, kudu hati-hati. Wis bisa sedekah nyambungaken sedekah, wis lunga haji nyambungaken hajinya, wis jilbaban ngurung orang jilbaban malah ngelek-elek. Justru kita yang udah pakai jilbab muga-muga diparingi istiqomah. Lihat orang nggak jilbaban dirangkul, ya Allah yuk mereka wis ayu nek nganggo jilbab mesti luwih ayu ke nyonduh jilbab model anyar. Renjenengan orang bayar apa-apa, ya sudah pindah bayar orang apa-apa. Senengnya orang mau soleh, tapi muslih. Soleh niku ngibadah gawake dewek, ngibadah karo Gusti Allah, namanya soleh. Tapi kalau muslih, soleh gawake dewek, ngibadah karo Gusti Allah, bisa soleh buat orang lain. Tapi kudu hati-hati. Ini ku sepeda wali, kata diserang penyakit, salah satunya penyakit sombong. Dari ketiga model muslim, ada orang yang udah sholat tapi masih bikin dosa. Ada orang yang bisa sholat orang gawe dosa tapi senang nyepele amalan sunnah. Yang ketiga sabiqum bil khairat, muslim sing sak temene. Kira-kira kita golongan muslim yang pertama, kedua, apa ketiga? Yang ketiga, kedua, apa pertama? Betul nonton sing jawab, jangan-jangan belum daftar. Bukannya belum daftar, jebule nilai deleng gitoke dewek mboten saged. Harus nih Pak, cara bahasa lo orang bisa ngerugi doke dewek. Nilai ibadah kita sendiri buatan sakit. Onten mantan preman, mantan bajingan tengik, bajingan sampai tengik anu saking lama sih gue jadi bajingan sampai expired, you know. Kada luar sa saking lamanya jadi, oh ya nah guys, ulangi maning. Expired guys, kada luar sa, lengan kanan lengan kiri kebukar tato. Tapi ternyata hidayah hanya kagungan Gusti Allah. Jenabi mon mboten kagungan hidayah. Omongane Kanjeng Nabi, Abu Jalal Abu Lahab udah diingetin Kanjeng Nabi tetap dadi wong brutal. Hidayah hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Untuk mantan bajingan tengik, mantan pencoleng tapi taubatan nasuha. Saya berani ngucapin taubatan nasuha karena dia berusaha menghilangkan gambar tatonya. Lengan kanan lengan kiri niku dihilangin tatonya dengan cara ngangge laser sampai berudul dagingnya. Saya sudah nego tangga niku kula cerita nyoto. Tangan niku belajar menghilangkan gambar tatonya sampai berudul dagingnya. Bareng korengnya garing, jebule tes wonten bekas gambar tatonya. Tapi dheweke belajar ngaji luar biasa, dinten-dinten teng masjid untuk belajar sholat. Ketika lagi belajar sholat, yo ngapunten, dengan keadaan bertato. Oke, kalau cerita masalah fikih, wong tatoan wudu rasah wudune. Tapi nek cerita wong tatoan kok sholatnya ditampelan betene kali Gusti Allah, itu hak prerogatifnya Allah. Allah yang berhak menilai ibadah kita. Masalah ditampi mboten niku urusane Gusti Allah. Kita mboten saged cawe-cawe. Ning ana mantan bajingan tengi belajar sholat, lagi seneng-senenge belajar sholat, dipundhut nyawane kali Gusti Allah lagi sholat subuh berjamaah. Tanggane kula wingi, aku cerita merinding, Bu. Belajar sholat temenanan, lagi sujud sholat subuh dakar menyat-menyat. Silane wis lagi salam terakhir, dakar tasih sujud. Ternyata di pundut itu lagi sujud sholat subuh berjamaah. Seketika kula iri kalau mantan bajingan. Kula iri loh ya kok apik temen di pundut waktu lagi karo ibadah. Kadang-kadang kita sing wis apik, kadang-kadang sepandene Bu dilalana keplesete. Lah kok niki indah banget. Ini di pundut waktu lagi sujud, ternyata Allah akan mengambil nyawa kita sesuai dengan kebiasaan kita. Sing biasa ibadah dipundhut karena ibadah, sing biasa tadarus Quran dipundhut karena tadarus Quran, sing biasa salat berjamaah dipundhut karena salat berjamaah, sing seneng maca sholawat dipundhut karena maca sholawat, sing biasa ceramah matine karo mati.
Ini kalau jana. Iya, ya apik sih. Tapi kan iman-iman. Burung bojo. Tapi nggak bisa nawar, Pak. Karena memang faida jaa ajalluhum la yastaghfiruna sa'ata wa la yastaghfimun. Lamun istakot ditimo saat jare manusia nggak bisa diundur, nggak bisa dijokno senajan lamun sesaat. Pati nggak pandang bulu bisa panjenengan duluan, mumpuni keri bisa. Atau kalau keri jenengan duluan monggo kula ikhlas. Ikhlas tuh ya Fatimahku. Selesai ngaji ini rupes. Maka pengajian sukses tidak terlihat ketika sedang pengajian, tapi setelah pengajian. Adakah akhlak kita lebih baik dari sebelumnya? Apa isi podo karo ini? Masa bar umroh aku masih seperti yang namanya umrohnya rugi eman-eman aja mana jadi cilaka cinta nikung celaka. Masa kehidupan sekarang malah lebih buruk dari yang kemarin. Harusnya kita jadi orang beruntung. Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang jauh lebih baik dari yang sekarang. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Niki badhe tindak umroh ning rasane kayak pengajian arep tindak haji ra usah. Sirawu kata sangat lho Pak Sulis. Pertanda jenengan kan gene serawutan masyarakat diguyubi piye kata. Alhamdulillah. Luar biasa Pak Sulis, saya minta tepuk tangan dulu Bapak Pak Sulis dan panitia ini. Termasuk Pak Lurah Asik ikan double malah triple. Pembawa acara ya Soibul Bait mewakili ya dadi Lurah Sokaraja, Masya Allah. Jangan khawatir Pak Lurah, insya Allah rezeki matikel-tikel. Amin Allahumma amin. Matur sembah suwun niki para kesepuhan khususipun Afinal Kiram Rama Ki Haji Amir saking Cipari Jawa Tengah tapi perbatasan Jawa Barat tepi sangat menika. Rama Ki kita adalah guru besaripun Abah Bapak Sulis, Gus Ali, Abah Haji Soyanto saking Karangturi. Matur sembah suwun Kiai kesahadir kanthi langsung wonten mriku majelis. Kula suwun kanthi sanget napa dene samangke saking Rama Ki Haji Amir napa dene sesepuh ulama wonten ing Tlatah Bojong kesang ngimami doa ingkang wonten ing menika majelis. Amargi kula dipun titipi pesen kali Kiai kula ing menika kula sederenge bojo alias sadurunge payu rapi mboten bareng kula mimpin doa. Terus saya mangke doa Bapak serahkan dumateng Rama Kiai kagem derek imami doa derek ngalah barokah nyontame barokah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat keluarga Bapak Sulis luar biasa. Saya mohon dan Pak Sulis mohon jangan hanya ketika hari ini saja, nih monggo setiap hari kita tani kerutinan pengajian ataupun ikut masjid dan musola. Ayo kita makmurkan masjid musola kita, bisa kita terus perahu menyelamatkan kita dengan dumugi akhirat. Mugi-mugi Bapak Sulis sekalian, Bapak Sulis keluargi, Bapak Sulis rombongan anggenipun melaksanakan tindak umroh nginjen. Kasatipun paringi sehat rahayu lujeng widodo, lir ingkang saking sambi kolok menopo, dipun paringi yuswa ingkang barokah. Perjalanan ingkang tumakninah saged melaksanakan umroh kanthi espesu tumakninah kondur saking umroh mabrurah sumrambah dumateng kita para jamaah. Bapak Sulis saperkitipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, diparingi dzurriyyah ingkang shalih lan shalihah, keluarga ingkang ahlul jannah, keluarga ingkang ahlul ibadah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Kita sematipun tetapaken islame, ditetapaken imane, ditambahi ihsane, husnul khatimah pungkasane. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Jam 12:04 lumayan iki mingga jam 12 insyaallah samangke doa dipun imame kalian Rama Kiai agar rasa ta'atim kula santi dumateng Kiai. Matur sembah suwun sangat keluarga besar tokoh ulama wonten ing Bojong Sokawera. Matur sembah suwun Pak Lurah Sokaraja dan khususipun keluarga Bapak Sulis. Mugi-mugi sanesta saged pinanggih malih kali masyarakat wonten Sokawera. Amin Allahumma amin. Jadi kawula matur sembah suwun Bapak Banser sing selalu ngadeg ngayayan. Pak Lurah mending bengkok gaji lumayan Banser ora ono sing bayar. Tapi sing bayar Gusti Allah kadhe rezeki sing barokah. Amin Allahumma. Matur sembah suwun sedaya kelapatan ugi mahapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami kalian Bapak Kiai. Shallu ala Nabi Muhammad.